Si kural hawrii e goɗɗo, naam, on non kadi ko honno o haana wallitoreede ɗoo yo hewtoy ka laptaani? Si kural arii e hawrude e goɗɗo, si tawii ɗum addii barme, ɗen barme addii haa tawii ƴiiƴan hino yaltude hawrii e ɗaɗol ƴiiƴan. Jooni non ko honno ɗan ƴiiƴan ɗon ɗan darnirtee? Ɓe inni ƴiiƴan si yaltii e goɗɗo no wa'i woo no wa'i, woni si ko ka hoore, ka koyɗe, ka ɓanndu, nokkeeli ɗin fow. Si on ƴettii ngoo junngo mooɗon ɗoo, on ƴettii, par exemple, wano si ko linsere ni, maa si ɗon jogii, si ko, en tout cas, mouchoir, chemise e ɗuma fow, on ƴettii, on waɗii fewndo ka ƴiiƴan ɗan woni e yaltude ɗon. On ƴettii junngo mon ngon, on ñoƴƴi, on ñoƴƴii ɗon moƴƴa, on jogitike. Ƴiiƴan ɗan, ɗan daroto. On jaaraama. On jaaraama. Anndintinen ko no woni on ɓe? Haray ko Abdoulaye Dramé woni ko mi innte. Haray secrétaire général comité préfectoral Croix-Rouge Labe on. Ok. Hella ka Croix-Rouge ga, naam, no woodi ko ɓe wiyata e catastrophe. E maana, si tawii mi faljaali, albalawuuji. Naam. Voilà. E ɗum hino waɗa sondo kala e saa'i. Haray meɗen haccoo on. Si min inni onon, haray ko onon volontaire ɓe ɓen ka. No woodi onon ko holloton no goɗɗo haana dandiregol si o hawri e muraaɗi goo. Haray ko ɗum woni ko min faala yewtu fii mum. Haray min mi fuɗɗoray. Wano si tawii goɗɗo ɗeɗɗike, ɗum hino ara sondo kala e saa'i. Ko honno on ɗon waawata dandiregol? Si aaden yo ari e ɗeɗɗagol, ko waawata innde on tigi, si tawii on tigi no waawi innude mi ɗeɗɗi. Ko yo a innu mo, ko yo o wakkilo, o ɗojja. A anndi sa no woodi no goɗɗo ɗojjirta, hara ɗum fewndo kala, sa ɗojjii, a forsi, a ɗojjii, finalement, ɗeɗɗannde nden hino waawa iwde. Huye ko ɗeɗɗi on tigi, maa ko ɗeɗɗi mo kon no waawi iwde. Jooni non, si hawrii tawii wonaa ɗum ɗon, a weddir ko honɗum woni ngol ɗon? No woodi no on tigi ugginirtee nii seeɗa. A anndi ɗeɗɗiiɗo toujours hara eno jogitii daande mum nden ɗoo. Jooni ko yo o uggine, on tigi wona ka ɗuma ɗoo, on anndi hakkunde balaaje ɗen ɗoo. Si goɗɗo waɗii newre muuɗum nden ɗoo ni, o tappii hakkunde balaaje ɗen ɗon laabi joyi, hara himo kaliri ngoo junngo makko ɗoo ka ɓernde oya ɗoo, himo ugginii seeɗa. O ari o waɗi tappanɗen ɗon laabi joyi, no tappiri nde wootere. A yi'ay on tigi, a waawi wa si o yeƴoto ka, kon ko woni e yeƴaade ɗon, ko ɗum puusirta, ko ɗeɗɗori kon seeɗa, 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 haa yalta. Jooni non, so o waɗii on ɗon, o tappii ɗon laabi joyi, fewndo ka ɓaawo, ko ɗum ɓe innta cinq claques vigoureuses dans le dos. Si o waɗii ɗum ɗon, si iwii, awa si iwaali ko yo wontir kadi ɓaawo makko. On anndi reedu ndun kadi no woɗɗoo senngo dow wuddu ndun, ko on tigi jogotoo, o tama wano wa ɓuttere suga wano ɗum ɗoo ni. O waɗa ka senngo dow wuddu ɗoo, o ƴetta ngoo junngo makko ɗoo, o fawa ɗoo, o adda e makko, o ƴawnira dow. Ɗum ɗon kadi o waɗa ɗum ɗon laabi joyi. Anndi so o ñoƴƴii, o addiri e makko, o ƴawni henndu e ɗuma ko won ɗon kon, ɗum ɗon kadi no ƴawde, puusora seeɗa seeɗa. Donc ɗin ɗon ɗiɗi o hawtindirta. No waɗiri ɗaa lanni si yaltaali, o waɗa ɗum, o hikka ɗum ɗaa. Si ɗon kadi o waɗi si yaltaali, o hikka ɗum neeɓataa, hara yalti. Maintenant, si tawi ko ɗeɗɗorgol wano ƴi'al, ƴi'e liƴƴi e ɗuma nii, ɗum ɗon kadi ko feere. Si tawi ko ƴi'al, ko honno gerdetee? Voilà, si hawri tawi ko ƴi'al, ko ɓuri kon, ɓe innay jooni ɓay on ɗon himo waawaa ƴetteede e hoore doy, o hewtinoyee ka cuuɗi ñawndirɗi. Ɓen ɗon hiɓe jogii matériel hoy ko ɓe ittirta kon. Hara tampinaali on tigi. Maintenant, si tawi ko ƴi'al, mawɓe men ɓen on nanay ɓe inna, "E nokku sayre ñiiri, hara ɗumannaaki ma fe haa moɗa, hara a ƴakkitaali." Sa moɗii feƴƴiday e makko. Si tawi tankere toori, ɓen na sa ƴetti a naɓi feƴƴiday e muɗum. Kono ko ɓuri kon, si tawi hiku waawi wonde ɗon, hiɗa ɓattii e suudu ñawndirdu, ko yaa ƴettu on tigi wallaa mo, o hewtoya ɗon e hoore doy, ɗum wattaa mo hay ɗum. Ok, si tawii e mboddi soppii goɗɗo, naam, ko honno on ɗon haanaa danndiregol? E si mboddi soppii goɗɗo, si tawii a yi'ii ka temmere nde won ɗon, kadi soppi ɗon, parti kadi soppi ɗon, sa hewtii tun, a yi'ii ɗon. Ko yaa eto waɗa ndiyan laaɓuɗan e saabunde. ɗumannoɗaa, lootaa ɗo, waawa si a ɓiɗɗay ni yaltinaa, yaltinaa ben e tooke on. Lootiraa ndiyan e saabunde haa laaɓa. Si laaɓi, ƴettaa bande. Ko inten non enen bande, no woodi bande ko portooɓe ɓe moƴƴini kon. Kono wonaa si tawi on bande ɗon alaa e waawataa waɗde moƴƴinde bande goo ka. Conci no woodi, wano ko ɓe inta drap no woodi, gude hino woodi. E hay chemise on tigi, hiɗa waawi ƴettude laɓun, seekaa ɗon, suga ko wattee bande kon, haɓɓanaa on tigi koyngal ngal. Senngo dow, ka mboddi ndin soppi ɗon, ko ila ka mboddi ndin soppi ɗon, ɗa waawi haɓɓude haa dow. Ɗun non, sa haɓɓi, hara non a ŋaɗinaali kadi haa feƴƴiti. Kono non ko yo ŋaɗu, kono naa yo ŋaɗu haa feƴƴita, hara hay ƴiiƴan ɗan waawataa feƴƴude. Ko yo taw ƴiiƴan ɗan feƴƴay, kono hara ɗan feƴƴirtaa no ɗan woowi feƴƴirde non. A faami? Hara yaawataa. Donc, walla on tigi no yaara. Kono ko ɗun non ɓe innata on tigi ko yo o walle, ko yo o transporte, naa yo o seppu. Donc, on tigi haray hannde kadi himo waawa ƴetteede, mo waawa bambeede, mo waawa waɗeede e brancard naɓe, mo waawa joɗɗineede e moto, e ɗuma fow, on tigi o hewtinoyee ko ɓuri e yaawde ka cuuɗi ñawndirɗi. Kadi non hiɗen jogii woɓɓe no yeeya ko ɓe inta kaaƴoy pierre noire, kaaƴoy ɓalehoy. On faami? Koy kadi buy hino huutora koy, hikoy moƴƴi. Mo heɓii ɗum maritori haray hino moƴƴi. Parce que no ndi soppiri on tigi, o ari o waɗi ɗan ndiyan ɗon, o looti ɗuma on fow, o ɗumanni, o fitti, o waɗi ɗuma on no joɗɗiniri kun ɗon, kun bakoto ɗon. Si kun bakike, kun pooɗay tooke on fow. Kun pooɗii tooke on, kun yani, hannde kadi ko ƴettetee kun kadi waɗee e nder ɓiraaɗan seeɗa, fii yo kun conserve ɗuman makko on. E finalement ɗon kadi haray ko non. Anndi woɓɓe goo ɓe innay ko hunnduko kon ɓe watta, ɓe pooɗa venin on. Ɓe pooɗa tooke on. Donc, mais si tawii jooni an a waɗii hunnduko kon, a innii ɗa pooɗude tooke on, hino wondi e risque. Ay feƴƴude ka nder reedu e ɗuma. Kono ko honɗum woni grave on, ko si tawii hara ka ñiiƴe maa, ka ɗakkudi maa, hara hiɗa barmi ton, ainsi de suite. Hawri e mum. Si hawri e muɗum tun, a anndi haray an kadi tooke on naati. Yahay kisan. Ok. Si kural hawri e goɗɗo, Naam. On non kadi, ko honno o haana wallitoreede ɗo yo hewtoy ka laptaani? Si kural ari e hawrude e goɗɗo, si tawii ɗum addii barme, ɗen barme addii haa tawii ƴiiƴan hino yaltude, hawri e ɗaɗol ƴiiƴan, haray yaa anndu ko wonɗaa e ñawndude, ko wonɗo e soncaade ƴiiƴan, wonɗo e yaltude ƴiiƴan ka ɓanndu muuɗum. A faami? Donc, ko ɗan ƴiiƴan ɗon arata darna. So a darnii ɗum ɗon, haray an on a hiwii mo, a soovii mo, a danndii mo luttugol e ɗum ɗon. Maintenant ƴettaa mo, naɓaa ka laptaani. A faami? Jooni non, ko honno ɗan ƴiiƴan ɗon ɗan darnirtee? Ɓe inni ƴiiƴan si yaltii e goɗɗo, no wa'i woo no wa'i, woni si ko ka hoore, ka koyɗe, ka ɓanndu, nokkeeli ɗin fow. Si on ƴettii ngoo junngo mooɗon ɗoo, on ƴettii, par exemple, wano si ko linsere ni, maa si ɗon jogii, si ko, en tout cas, mouchoir, chemise e ɗuma fow, on ƴettii, on waɗii fewndo ka ƴiiƴan ɗan woni e yaltude ɗon. On ƴettii junngo mon ngon, on ñoƴƴi, on ñoƴƴi ɗon moƴƴa, on jogitike. Ƴiiƴan ɗan, ɗan daroto. On faami? Jooni non, yahaa ɗaɓɓaa bande, ɗaɓɓaa ɗum ɗoo, ɗaɓɓaa ɗum ɗaa, araa, maa seekaa lincoy e ɗuma, haɓɓaa haa ŋaɗa. An sa haɓɓii haa ŋaɗi, ƴiiƴan ɗan haray hannde kadi yaltataa. On tuma non, ko an anndi si bambay mo, si tawii himo waawi yaade, si tawii on yaaray doy haa hewtoyon ka laptaan, e si on ɗaɓɓay faabo woɓɓe goo ko walla on. Moyenji buy no woodi no on tigi ƴettiree o naɓee ka laptaan. Jooni ka. Jooni non ka naɓugol mo ngol ka laptaane, ko naɓugol mo ka laptaan ɓurɗo ɓattaade ko wonɗaa ɗon an secouriste jo. Ok. E no woodi kadi ka cuuɗi sumata. Si tawii suudu sumi, mo no tawaa ɗon, ko honɗum o haani attagol waɗugol? Si tawii suudu hino sumude, aranun ɗum, si tawii an a arii ko a wallitotooɗo, ko yo a noddu Si a hu'ii faabo, ko yo a noddu ɓen wonɓe nder ton, innaa ɓe awa suudu ndun hino sumude, si tawii yimɓe no nder ton. On faami? Naa suudu ndun hino sumude. Kala wonɗo ka nder suudu ton, yo eto no yaltira ko ɓuri e yaawde, yo accitu kala ko woni nder ton. Wata o innu o etoto dey no yaltinira goɗɗum. Haa kanko tigi o lutta nder ton. Si tawii kanko himo wuuri, no hasii ko heɓitoya ko wonnoo nder ton kon fow. Donc innugol, awa hittinee suudu ndun sumii yalton. Wonɓe e nder suudu kadi wondu e sumude, haray haqqille maɓɓe ɗen no wayi wa si tawii hara hino boni. Woɓɓe non ɓay haray haqqille mun hino boni, an hiɗa ka yaasi, ɗa renti soit baafal hino udditii, maa fenêtre si no udditii, hara njanɗe alaa, goɗɗo no waawi rewde ɗon o yalta. Hiɗa waawi endikande ɓe, ɗa waawi wowlande ɓe, innaa yo ɓe faamu, ɓe rewa ɗaa, ɓe yalta, hara no ɓuri e yaawde. Kono yo ɓe terto kala ko woni nder ton, ɓe yalta. On tuma en wallay ɓe yaltingol ko luttiti nder ton kon, ɓe yalta. Maintenant wonɓe ka yaasi ɓen, wonaa yaa jaɓu ɓe doga ɓe naatitoya nder ton. Ka nder suudu wondu e sumude, ɓe inna, min kaŋŋe an ɗen no nder ton, jaamanje an ɗen hino nder ton, conci an ɗin hino nder ton, hiɓe ka yaasi, hindu huɓɓi, ɓe doga ɓe naata, ɓe inna ko yahangol ɗum ɗon. Faami? Haray hannde kadi wonɓe ɓaawo ɓen ko ɗum ɗon ɓe empêchata. On tuma non ɓe kippa kadi no yiite ngen ɗanniniree. Yimɓe ɓen si addorii ndiyan e ɗuma, yo ɓe wallito ɗanningol ngol ɗanninora. Si hawrii non woɓɓe sumii e muuɗum, haray hannde kadi ɓen ɗon ko wallitortee ko ko sumuɗo haanaa wallitoreede. A anndi si goɗɗo sumii, ko jogiɗen ko ɓuri kon ko enen secouriste ɓe ɓen ko ɓurata ɗanninde yiite ko ndiyan ka. Nge huɓɓiiɗaa en innii ndiyan. Si on tigi kadi sumii, ko yo on tigi addu ndiyan laaɓuɗan pos. Arrosa, hibba ka sumoode nden waɗi ɗon. Hibbira doy, doy, doy. Ndiyan laaɓuɗan woɓɓe, si tawii hara warin ɗon jogii ndiyan ɓuuɓuɗan, ko ɓuuɓuɗan ɗan ɓunninta ko sumi ɗon, parce que sumoode nden haray no ɓuli. Ko yo on arroso, hibbon ndiyan, hibba ɗon haa ko sofi ka ɓanndu kon, ko wuli ka ɓanndu kon, ɗuytoo. Ɗuytorto seeɗa, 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 seeɗa. Si a hibbii ɗon haa ɗumannike, ɗaɓɓaa kadi linsere laaɓunde, ɓuɓɓinaande. Waɗaa ko ɓe innta kon un enveloppement froid, ɗum ɓe inna ko bandage. Hein? Couvra partie on, ambala. A faami? Donc ɗum ɗon ko fii wata microbe e ɗumaaji fow ara e ukkaade e mum. Ko fii on non ɓuɓɓinanta nde si taaraa ɗoo. Parce que si on tigi sumii moƴƴa, no woodi ka nder ɓanndu gaa ko wayi wa nebban ko yaltata. A faami? Si ɗum ɗon fow yaltii, a ƴettii ɗoo linsere yornde, maa bande yorɗo, a koolii ɗoo, a couvri ɗum ɗon, a ambali. Nde hiɗa ittoya, fayda yaada e ɗuman, parce que haray kooli. Maintenant, si tawii a ƴettii, a ukkii ka ndiyan, a ɓuɓɓini, a ƴettay tun waɗaa ɗoo ni, ruulaa ɗon, haa a anndi ɗon a ambali no waalii ɗon ni. Goɗɗum iwataa ɓaawo ara naata nder ɗon, tampina. Ka ƴettaa mo, naɓaa ka laptaani. Si mo waawi seppude, mo waawi seppude. Woɓɓe no waawa arde ɓe inna, "Aa, jooni ko yo ɓe okkore ndiyan ɓe yara, ko nii e nii, ɓe ɗonɗa, ainsi de suite." Ndiyan sa jonnay ko seeɗa. Ko yer ko on tigi waawata ɓennude, ko ɗum ɓe innta gorgée, fii rafraîchissugol gorge on ɗon. Faami? Maa ɗum hiɗa waawi ɓuɓɓinde hay linsere haa nde ɓuuɓa, takka ka hoore, ɗum sera ɗuma gaani. A anndi ɗon, on tigi waaway ɓennitude tuuta, ɗumanno, walla mo kisan, o hewtoya ka laptaani. Nde himo hewtoya ton, ɓe ittay ɗum ɗoo, ɓe waɗa lekkeele ko ɓe watta kon, no haaniri non, on tigi, o hetta cellal makko ngal. Jooni non, woɓɓe buy no inna, "A, si on tigi sumii, ko yo on addu, ko honno ɓe innta, ko Seltox, pompa." Woɓɓe inna ko honɗum, ko yo waɗu loope. Woɓɓe inna ko honɗum, ko yo on fusu woofoonde. Maa jaañeere. Maa jaañeere. Maa fuso woofoonde, ƴetton ɗum, a waɗon. No waawi koye waɗde ɗum ɗon fow. Si a yii ɓen inni ɗum no waɗee ko lekki. Kono non, a waɗay ɗoo woofoonde. On tuma non immoɗaa kadi inna accu ma en ka laptaani. Ɓen ton ɓe walla en no ñawndire. Jooni non an a waɗii ko intee ko lekki. Sa hewtoyii ka laptaani, ɓe ittay ɗum ɗon haa laaɓa poy, si ɓe watta lekki. Jooni non nde hiɓe itta kon ko waɗaa ɗon, ɓe inna ɓe wattude lekki, a anndi an kadi a fottay e muuseendi ka. Ɗum ko satteende mawnde non. Jooni non, pour éviter tout ça, wata ɓe waɗu hay fus. Si wonaa ƴettugol ndiyan laaɓuɗan, waɗa ka sumi ɗon haa sumo nden ɓutta, ko sumi kon ɓutta. Ƴetta lincun laaɓukun, ɓuɓɓina kun, taara ka temmeere, ka sumi ɗon, taara ka sumi ɗon. Hara ndaaraali si tawii goɗɗun hino ton, hannde kadi wonaa yaa ittu hay fus ko ɗumanni ɗon. Woɓɓe non no ara hara ka juuɗe, hara ɓe waɗi bag. Haa nde ɗuma on toowata, si a arrosi, a waɗi ɗuma on fow, ko yaa ittu wano ɗin bagji ɗon. Wata koolo e muuɗum. Mais cumoode goo no hin ton hara hino ɗumanni, hara sumoode nden no tiiɗi. Sa ari e innugol wano hara conci ɗin fow sumi, na yaa ari e ittugol inna conci ɗin hino kooli, inna a ittay fow ka. Ko yaa ƴettu ndiyan ɗan hibbaa no woniri non. Haa ɓutta. Ambalira non ƴetta naɓa. Sa yewtoyi ka laptaan, kamɓe ɓe ittay fow ɓe ɗumanno. Anndi nde hiɓe itta, si temmeere waɗi, ɓe jogii ko ɓe gérirta temmeere nden kon non ka lekki kin. Woɓɓe hino ara, étage ji hino suma. Si étage on sumi, on tigi o ronka sumude. Kono ko o woni e dogude kon fii ɗumannagol, o iwa ka étage o cikkoo ka leydi. O iwi ka étage o cikkike ka leydi. Hino gasa, si o huɓa, si o helaali, o huɓa. Ka, si o helaali, o huɓa. Si o helii, ko yaa wallitor mo no heluɗo wallitorde mo. Si o huɓi, ko yaa wallitor mo no huɓuɗo wallitorde mo. Helugol e huɓugol fayda fow ko gootum, parce que ko yaa ndaaru no fewnira wano ƴi'e ɗen. Haɓɓa, hara ko heli ɗon watta, waɗata mouvement, memminataako no ɗumannori non. Parce que a anndi si tawi goɗɗo heli, ɓuutay, ma déformo, ma ɗum tawa hannde kadi hay townugol ngal teral helngal ɗon hino satti, memmingol ngal hara no satti. Ɗum ɓe inta impotence. Jooni non, hiɗa waawi ƴettude, waɗa ko ɓe inta kon immobilisation. Immobilisation ko yaa waɗude de telle sorte que hara ka jokkule partie ka heli ɗon. Anndi partie kala no mari ko fanɗi wo jokkule ɗiɗi. Ɓe ƴetti wano ngoo junngo ɗoo. Hino jokkulal ɗoo. Ɓe inna ɗum articulation. Hino fewndo ɗoo. Ɓe inna articulation. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko goɗɗo e majji memmini wo hatta ɗee ƴi'e ɗoo memmino. No memminori muusay. Ko ɗum ɓe inta ko yaa fewnu, haɓɓa, haa moƴƴa, walla on tigi no hewtoya ka laptaan. Si o hewtoyii ton, kamɓe ɓe waaway gérde. Hiɓe jogii radioji anndugol si helu. Ndaarugol ko honno ɗumannori, ko wattee kon fof hannde kadi ɓe waaway waɗde. Mi lanndoto non ko fewti fii accident, kono ɓay yewti fii darnugol ƴiiƴan haa ka helugol, mi tanƴini en feƴƴe ngon senngo ɗon ka. Accident si waɗi, goɗɗo on tigi hino waawi helde. Si accident waɗi, goɗɗo hino waawi arde tawa hannde kadi o alaa e hoore haqqille makko ɗen. O heɓa ko ɓe inne, ko inten kon traumatisme. Kono piiji tan hino haana maanditeede, hiɗen haani maanditaade. Enen jamaa on e nokkuureeji meɗen ɗin fow. Si accident waɗi tawi ko e hoore laawol, ko yo on tigi ar hiwa, anndina jamaa on fow accident hino waɗi en, anndina ɓen takko ɗon fow huutorooɓe ngol laawol ɗon. Accident hino waɗi ɗon taw. Parce que goɗɗo no ara ɗoo hara himo naati vitesse, himo dogira no o faalira, o anndaa accident no waɗi yeeso. Si a signalaali fow, helɗaa baape waɗuɗaa. Ko ɗum ɓe inta balise, signala. Senngo nano, senngo. En tout cas, ka accident o waɗi ɗon, cenɗe ɗen ɗiɗi non e laawol ngol, hiɗa haani signalude. Iwroowo to, hara so o yi'ii ɗen baape maa ɗen taa kuɗi e maa ɗumaaji fow ko woni ka laawol, maa o triangle de sécurité, o waɗa. Naɓaa kun to, naɓiraa to, hollaa kala aroowo a problème ɗoo no waɗi yeeso. Ɗum si on tigi no arde, o ɗuytay. Naa ɗum o waawi arde, o waɗa ko ɓe inta kon sur accident. Accident e nder accident. Ɗoo yo yi'u hara laawike, o rewi e maɓɓe, donc kan kadi o yaniroya ɗa talallake on ɓeydo. Mo faami? Donc hiɗen haani anndude ɗum ɗon. Informen haanaaɓe informeede ɓen. Parce que si ko accident de circulation, oto e oto no fotta, oto e moto no fotta. Ko helooɓe, barmooɓe. Tawa si wattanaaka yila, buy no haa waawa luttude e muuɗum. Donc, anndi ɗon ballal no heɓori woo, ko non walliteteeɓe ɓen heɓirta chance fii wata ngurndan maɓɓe ɗan yeebo ka. Bien. A hiwii nokku on, a hiwii ɓe wonɓe ɗon. A informi jamaa on yo ɓe ar, accident hino waɗi ɗoo. Hannde kadi an siɗa anndi ko honno gerdetee, naa yaa innu ko an tun anndi. Ko yaa yeeto yimɓe ɓen ko honno ɓe gerdata, wallindiron. Si ko barmuɗo, ƴiiƴan no yaltude, ƴiiƴan ɗan darnee. Si ko barmuɗo simple, e barme makko on suumee, haɓɓee, fii wata infection ji goo waɗu ton. A faami? Si ko heluɗo, ko heli ɗon, haɓɓee, hara mouvement waawataa ɗumannaade waɗde haa, hara soono si mouvement on waɗii muusay mo, o fuɗɗoo wullude. Anndi ɗum haray a ɗuytanii mo tampere nden. Donc, mo kala ko heɓi kon, ko haanaa, no haanaa wallitoreede non, wallitoree non. On tuma, otooje, ndaaree, ma en tout cas jamaa o wallindira e moyen ji ɗi ɓe jogii ɗin, ɓe walla ɓe, ɓe hewta ka hôpital ɓurɗo ɓattaade. Ok, si tawii kadi wonii goɗɗo loƴike, woni e caangol, maa wano paykoy hino untoo e nder beñuuje, ko on tigi, ko no haanaa kadi danndiregol aranun ɗum? Goonga ko en ɗon ko loƴagol. No waawa wonde hara ko paykun junnitorii hoore nden e nder siyowal. An so junnitorike non e nder siyowal, o foofataa. So o fuɗɗike foofude, ndiyan ɗan naatay. On faami? Goɗɗo hino unoo e caangol, hara o waawataa fubbaade. Hara on ɗon kadi ko kipeteeɗo no ƴawniree. Si o ƴawnaama, ndaaree ko honno o hiwirtee. Jooni non ɗum ɗon fow hino waawa, goɗɗum piiji dan kadi no waawa iwrude ɓaawo. Ko honno on tigi unori? Est-ce que ko unotoo o tappaaki? O barmaali? O heɓaali problème e yeeso ngon maa e ɗuma? Ɗum ɗon fow. Mais fow fow muuɗum ko innetee awa, ko soit ko wonɗo e yoolaade, maa ɗum ko yooliiɗo. Maa ɗum, en tout cas, no ukkori non, enen fow en yi'ii ko haanɗo wallitaade. Jooni non, si en ƴettii wano côté e caangol, hara ko e misal. Si on tigi ukkike, ko haanɗo wallitaade o ƴawa. Donc, ɗum ɗon ko banngal goo. Jooni non, si on tigi ukkike, si tawii himo ukkii tun, an hawrondirii e ɗum ɗon, hiɗa waawi kipude no ɗaɓɓiraa soit leggal, maa derbol, maa ɓoggol, maa ɗuma, naɓanaa mo, innaa yo jogito ɗon, pooɗaa mo o ara. Fii no o ƴawira. Pooɗaa mo o ƴawa. Maa ƴettaa ɗuma on waɗaa ni, si tawii kanko on o waawataa, waɗaa ko wayi wano wa finde ni, fiɓaa. Ɗumannoɗaa ni, yeetoɗaa mo innaa, par exemple, ko yo ɓorno ɗum ɗon. So o ɓornike ɗum, hay si o waawaali jogitaade, an ɗa waawi pooɗirde doy addaa. Ɗum kadi hino gasira non. A faami? Kono, ko honɗum kadi woni ɗumannaaki? Naa yo on tigi uno tun ka nder ndiyan, an kadi hara ɗa anndi a waawataa fubbaade, innaa hiɗa ukkaade yahanaa mo. Tawi ni ɗa ukkaade yahanaa mo, no ukkorɗaa. An kadi sa fuɗɗike hawrude e nden satteende ɗon, kanko mo waawi rewde e maa o ƴawa, an kadi hiɗa waawi ɗumannaade. Ça veut dire que haray c'est sauve qui peut. Ko hombo soobata hombo? Ɓurɗo aƴƴande wakkilaade o hannde kadi ko on ɗon ƴawata oya yaha. Kono si tawii on tigi fuɗɗike yarde ndiyan, a accii haa o yari, si tawii hiɗa waawi ukkaade ɗaɓɓitoya on tigi, hiɗa waawi fubbaade, an tigi hiɗa hoolii ɗum ɗon. On tuma hiɗa waawi ukkaade yaha remorkiraa mo ɓaawo, naa non yaha ardu yeeso makko kadi. Remorkiraa mo ɓaawo, pooɗiraa doy fii yo yahu ka sera caangol ka woni e yoolaade. Ndaaron no ƴawiron. Anndi si o yarii seeɗa, haray o ronki. Mais si o yaraali, haray mo mari doole. Sa arii ɗon, mo waawi ƴawde hay ka ɓaawo maa, o yaha ley kanko, o ndaara ko honno o sooborto. A faami? Kono naa ɗum kadi, ko honɗum waawataa waɗude? Ko ƴettugol wano wa chambre-à-air, pompaaɗo. Ɗumannoɗaa, rewaa ɗon, ukkoɗaa. Maa an tigi haɓɓitoɗaa ɓoggol, haɓɓaa e ɗumaɗaa nokku goo, si yahaa ukkoɗaa. Hewtoyaa mo. Kono wonaa si a anndi a waawataa ɗum ɗon fow, ko yaa fettu faabo, hu'aa faabo, ɗaɓɓaa ballal. Yo yimɓe ar wallito ma, goɗɗo yoolike. Hannde, hannde kadi non an ko honɗum waawataa waɗde? Ka sera caangol ɗon, waɗataa ko ɓe innata kon maande, signal. Ko ila ɗo o ukki, parce que ko caangol. Hino no ngol woni e ilirde non. Kono ko fewndo ɗo woni ko o ukki. A anndi ɗon, so a wi'i faabo, ɓe aray, ɓe anndi, a innay ko aree haa fewndo o nokku ɗo, ko ila ɗo fuɗɗetee ɗaɓɓiteede. Naa ɗum, ɓe yahay ɓe fuɗɗoo ɗaɓɓitirde dow, hara ko ila ɗo o ukki. Chaque fois ko tan o woni e perdude kon, kanko mo perdude chance. Fii wuurugol maa daɗugol. Daɗugol mayde. Ngurndan makko ɗan. Fii ngurndan makko ɗan. Faami? Maintenant, si yehii haa o ƴawnaama. So o ƴawnaama, hannde kadi, ko yo on ndaaru. Ene, o hino e hoore haqqille makko. C'est-à-dire mo e hoore yete makko, ko conscient. Ndaaron, o hino foofude. Ene, o alaa e silude ƴiiƴan, o barma nokku goo ko tawata ɗum ɗon no wadde hara mo perde ƴiiƴan. Ko ɗin ɗon tati woni arani ɗin ko ɗaɓɓitetee e nder ka fottuɗo e satteende wano accident ji maa ɗumaaji foy. Si tawi ɗii ɗon fow alaa, haray hino hasii ko wona ngurndan makko ɗan, wonaa tellement en danger, wonaa tellement menacé. Hein? Faami? Jooni non, yooliiɗo ko ɓuri kon, o yahray mo yari ndiyam moƴƴa. Donc, si a ƴettii on ɗon, a innii kon ƴettugol mo ɗon direct, ɓay wonii himo ronki, himo waali, himo ɗumanni ni, innaa ko no wonɗaa mo e naɓirde ka laptaan, karan si hewtoy. Mais ko yaa ndaaru no ndiyan ko o yari kon, no tuutira ɗum ɗon seeɗa, o wona un peu libre. A faami? Ɗum lena ko fii on ɗum, il faut ugginaa mo, ñoƴƴaa reendu, parce que a tawa reendu no ƴuufi, mo yar ndiyam moƴƴa. Mais ɗa waawi kan non ndaarde ka kine makko gaa, si tawii leydi e ɗuma débris ji, wano tuundiiji ko woni ka nder caangol e ɗuma fow, naataali nder gaa, si tawii, par exemple, hara o alaa e foofude, hara ko ɗum haɗi o foofa. Si tawii no ton, ittaa, udditaa hunnduko makko kon, ndaaraa si tawii ɗumaaji alaa ton ko woni haɗde mo o foofa. Si tawii hino ton, ittaa, ndaaraa kadi si mo foofude. Si tawii mo foofude ɗon, mana ndaaraa ka nder reendu, si tawii reendu wonaa ƴuufaa haa ɗumanni, ndaara si tawii no ton o tuuta. On tuma non ndaaraa si mo e hoore haqqille makko ɗen, himo waawi daraade, a so waawataa daraade himo waali, haray hannde kadi a anndii ko naɓeteeɗo kanko kadi, o waawataa innde o seppay ka. O waawataa joɗɗinireede ni e ɗuma ka. Hannde kadi wallingol mo ngol, kala mo alaa e hoore haqqille mum, ko senngo o wallinirtee. Ko ɗum innetee sur le côté. No a anndi ɓe innay no woodi ko waalagol ajjoo. No woodi waalagol inna mbelndugol ka. Haray ko yo o mbelndine. So o mbelndinaama, haray hannde kadi ngal ɗenngal ɗoo, ino waawa wonde hara ngal arataa ngal yanta ka hoore ɗuma gaa, ngal haɗa on tigi foofugol. Ko ɗum waɗi woɓɓe buy hara ɓe alaa e hoore haqqille mum, innen hiɗen naɓude ɓe ɗoo ñawndoygol, naɓude ɓe ka hôpital maa ɗuma, hara en faamaali ɗumaaji ɗin, haray en ajjini ɓe. Ajjinen ɓe tun ɓe moɗa ɗenngal ngal. Ɓe fuɗɗoo non waɗde ni. Donc, finalement, yaha haa enen tigi sikken non a hewtii ka lajal maɓɓe ngal huuɓa, hara e wattanaali yila. Hara si an a darinoke a wi'ii ni, a ndaari, a udditayno tun hunnduko kon, pooɗaa ɗenngal ngal, ngal yalta ka ngal woni ton. A faami? No ngal yaltiri ka ngal woni ton, haray hannde kadi lanni. Ok. Haray si en feƴƴii ɗon, no woodi e waalotooɓe, wano hara no huɓɓi kemmbu, no wondi e gaz, no woodi waɗayɓe lekki kolloy, woni doomi maa ɗum ñamete. Si tawii goɗɗo arii foofugol e ɗum non, parce que ko hasii kon, hino kupa foofango on tigi. An si a arii hawrugol e ɗum non, ko honno haanuɗaa tammbitorde on ɗon? Ɗum ɗon, no on tigi yaltiniraa ɗon, o dogine ko ɓuri e yaawude, o hewtinoyee ka laptaan. Parce que si foofaango ngon kupii tun, haray lanni. Jooni non, enen ɗumaaji buy no woodi, wano si en ƴettii ɗoo, no udditirɗaa. Fayda ko yaa vantilu, ko yaa wifu. Wifaa. Henndu e ɗuma fof waawa naatude. So a ƴettii on tigi ko yaa ɓortu mo dolokke on. Woɓɓe ino inna, si a ɓortii on tigi, ndiyan kadi, so a ƴettii ndiyan e ɗuma ni, e ainsi de suite, a waawi o ndaarde no ɗumannora ka yeeso ga ni ɗumanno, ainsi de suite. A faami? Hittina. Hittina hewtinoyaa mo ka hôpital. Ok. Maintenant, saa'iiji goo hino ara, a dalde a naɓude on tigi. Si tawi a yaltinii mo ka ɗuma, tawi o alaa e foofude fow, foofangol no dari, ɓernden hino dari, no woodi ko ɓe innta massage cardiaque. Parce que sa hewtinoyi mo ka hôpital, kamɓe kadi ko ɗum ɓe watta. No woodi ko ɓe innta oxygénation. Mi anndaa ko no ɓe innirta ɗum. Bon, finalement, kamɓe kadi ko ɗum ɓe waɗata fii yo oxygène on artu ka ɓanndu, ɓe réanima mo. Mais no woodi ko ɓe innta massage cardiaque. Massage cardiaque non fii adulte jo ko ka fewndo ɓernde ɗo. E a wanni hakkunde massage ji ɗin. Hiɗa waawi waɗde, hiɗa waawi innude, wano si ɗa kontude. A inni un et deux, ko inɗa e kon, ko ɗum woni hakkunde battement ji ɗin ɗiɗi ka nder ɗuma ka. Donc, ko ɗum waɗi sa na waɗde ni, ko inta un et deux et trois et quatre, 100 fois par minute. A anndi ko une fréquence. Sa inni 100 fois par minute, ça veut dire que no waɗirta, no yaawirta non, c'est ko yo wonu 100 fois. Hein? Pour le temps, hara hino yaawi. Donc, a anndi ko fréquence. Ɗum non no ñoƴƴirɗa ɗo, si henndu hino ka nder jope ga e ka ɓernde ka ɗuman ni ɗon, si henndu ndun no ka jope, henndu ndun ndu yaltay. Ɓernde nden ɗo, si ƴiiƴan hino nder ton, a anndi ko ni nde kanje kadi nde haamirta ƴiiƴan ɗan yalta. Sa ñoƴƴi, kañum kadi no waawi yaltinde ɗuma on, naɓira ɗo. Sa acciti, ko won ɗon kon naata. Ma faami? Donc, fii déclenchegol kadi système on, si en inni, si a waɗi ko ɓe innata kon, par exemple, respiration artificielle, ƴetta henndu wutta, par exemple, ka hunnduko makko, ara ɗa ferdi kine ɗen fii yo naatu ara ka ɓernde ga, déclenchey hannde kadi foofaango ngo. On faami? Donc, kono ko ɓuri kon jooni ko watte ko fayda ko massage cardiaque on tun ɓe waɗata. Ñoƴƴugol ɓernde nden. Ñoƴƴugol ɓernde nden, ndaara si réanimay on tigi. Kono si tawi on tigi neeɓi e muɗum, tawi no ɗuman ni, haray vaut mieux sa waɗi ɗum ɗon fayda 100 fois, a walliniray mo tun à côté, ƴetta mo naɓa ka hôpital, ko ɓuri e yaawde. Ok. Kala non ko innetee produit toxique, ko wondi e, en tout cas, ko wondi e poison. Ko wondi e poison, voilà. Kala ko innetee poison kon, ko yo en évitu. Innen ko ñemete, ko doongi, ko ɗuma, fittu fof haa laaɓa, nettoya fof ko haa moƴƴa pour éviter que yo ɗin ɗon ar, ko ɗum woni laaɓal ngal. Laaɓal ngal ko ɗum woni nen cellal ngal. Jooni non, si hawri woni ɗum ɗon huutoraama, goɗɗo ari e waɗugol suka wano ɗum, ñaamugol, maa ɗumannagol, enen ko ɓuri kon ko en eto hittinen, kipen no on tigi hewtiroya, ko ɓuri e yaawde ka laptaani. Mais adalde ɗum ɗon, ko honɗum waawetee waɗde? Hiɗen jogii wano, par exemple, ko ɓenta ɗo wano nebban ture. Nebban ture, hara ɗan defaaka, sunnaaka, no ɓe addirta ka ɗuma non. Ko ɗum ƴettata, jonna on tigi cuillère mum, à petite gorgée comme ça, o ɗumana. Wano 3 cuillères, 4 cuillères, ƴetta jonna mo, o ɗumanno ɗum. Faami? Donc, finalement, so ƴetti ɗum ɗon, hino hasii ko dogina mo, yalti, neutralisa ko woni nder gaa kon, dogina on tigi. Ɗum ɗon iwa. On faami? Ƴetta mo kisan, naɓa ka hôpital. No woodi non hara woɓɓe ko acide ñaamata. Ma sooda. Ma sooda, soude caustique. Ɓe inni si on tigi o ñaami wano ɗum ɗon, o naa ya innu mo yo tuut, naa ya tuuti mo, naa ya kippu no o tuutira. Anndi si ko poison simple on tigi ñaami, hara waata bonnude ɗumaaji ɗin sunnata. Hiɗa waawi innde on tigi tuutu. Inna accu mi jonna mo ɗum ɗo, inna yo tuutu. So tuuti, haray o tuuti poison. Jonna mo non nebban ɗan, ɗa o ñaama. A faami? O yara. So o yari ɗan ɗon, neutralisay, hittina hewtinoyaa mo ka laptaani, inna mo ko, innaaɓe ko poison o ñaami. Si ɗa jogii wari saase e hunkum maa ɗum on fof, ɗa innde ko ɗum ɗo hollorde ɓe, naɓorde holla ɓe. Si alaa, sa wolanii ɓe, ɓe ndaaray ko honno ɓe gérirta. A faami? Mais si tawii ko wano on acide ɗon, ma ko ɗin, en tout cas ko sunnata on tigi ñaami, Si a ñaamii nde wootere, ko reyi woo sunnay ɗon haa hewtoya ka nder reedu. Donc, naa ya innu yo on tigi kadi tuutu. Sa innii mo yo tuutu, nde no yiltitoo kadi, sunnoray kadi haa yalta. Hara woni deux fois fayda. A faami? Donc, hannde kadi ko ƴettugol nebban ɗan yarna on tigi. Ok, men weltanii ko. Haray ko hitti fota, si tawii haray no woodi ko faalteɗon ɓeytude, hara menen men annditaali lanndagol ɗon. Haray meɗen jenti on, sinaa ɗun haray menen men weltanike on ko ɗoo ɗon ko men lanndoo. Haray seulement ko mi wattata ɗon, ko yo jamaa on fow, nokku kala ko woni, ko yo eto faama ko honno bano Aadama wallitortee si o hawrii fottude e satteende e golleeji makko ɗin, e nokku ko a won ɗon. Ɓay mo kala ko won ɗon, ko ɗon nodditirtee. Ɗun ɗoo ko mo kala haani anndude ɗun.